وصل صوتك. Enfin, par rapport à ce qui se passe en ce moment à Paris, c'est vraiment horrible, parce que c'est vraiment un vrai acte terroriste. Et puis, par rapport à ce qui se passe, on est à 128 morts en ce moment. Et c'est aussi une catastrophe pour les victimes et puis pour les familles des victimes aussi. Et même dans le monde de la restauration aussi, en fait, ça va avoir vraiment un vrai impact par rapport aux chiffres qu'on va avoir dans les mois à venir. فما ناس حتى توانسه تقتلوا في ريستوران ربي يرحمهم دونك نتصور حتى الاقبال aussi par rapport à ce qui s'est passé aussi le Berah enfin Bouni في تونس في سيدي بوزيد aussi. Donc il y a aussi du terrorisme partout par rapport à Al-Berah. Donc là c'était à Paris, on a eu aussi au Liban, on a eu à Sharm el-Sheikh. Donc ça c'est vraiment une catastrophe et il faut bien faire attention par rapport à ce qui se passe. قلت لي معناتها حتى بعد الشهر اللي يبدو معناتها فما ريستورانات معناتها قريب تسكر بالازمه هذا ياثر حتى على الاقتصاد ويمكن زاد كيف الناس اللي تخدم باش تلقى صعوبات اقتصاديه كبيره باش تنجم تعيش بعد الاحداث هذه. Bien sûr, parce que en fait nous on a des charges fixes surtout, donc quand il y a quand on a je veux dire un chiffre d'affaires qui est bas, parce que en fait العباد تبدا خايفه. العباد ما عادش تحب تخرج، العباد ما عادش تحب تمشي تتعشى، العباد ما عادش تحب تمشي تفطر etc. Donc نوليو même par rapport à l'économie des restaurants etc. à cause de ces je veux dire de ces actes c'est vraiment du crime en fait. Donc احنا بينا نتاثروا برشا من اللي صاير هذاك. نمشيو لنقطة إيجابية معناتها في وسط الغمة هذه الكل. فما حاجة تلمع علم تونس وراية تونس معناتها كنت موجود في مسابقة كبيرة برشا. المسابقة هذه فيها برشا مشاركين، كانت المنافسة فيها قوية على الآخر ونجمت تقلع المرتبة الأولى ونجمت تقلع الجائزة نتاعها اللي الجائزة نهبط لكم التصاور نتاعها على السيت نتاعنا www.mosaicfm.net باش تبدا الصورة. سينو إذا كنت تحبوا تشوفوا كل شيء على الويب كام على السيت نتاعنا تنجموا تعملوا طلع علي. الجائزة كيفاش وصلت لها، كيفاش خذيتها؟ Donc je vais vous dire هي par rapport à Jayza. Donc j'ai remporté le prix du premier plat imposé. Donc ce n'est pas le grand prix, mais c'est le premier prix du plat imposé. ايش معناتها plat imposé؟ Ça veut dire qu'on a eu un plat imposé du guide culinaire en fait par rapport à, c'était le guide Escoffier, pardon. Et puis en fait le plat imposé c'est le dartois au filet de sole. Donc c'est un plat classique français qui date de 1800 et quelques. Et puis en fait c'est un plat à base de pâte, je veux dire en feuilleté, avec les filets de sole et puis une farce fine de merlan. به دونك كنت تتوقع اللي باش تربح الجائزة ولا لا بصراحة؟ Pas du tout. Alors, à la base, donc je me suis inscrit dans le concours un mois et demi avant, et je ne me suis pas vraiment entraîné parce que هما العباد ياخذوا يحضروا, ils sont entraînés ومعناها عندهم عام يحضروا. عندك المغاربة aussi qui étaient حاضرين معناتها المغاربه كانوا حاضرين بقوه معناتها هذا كيف. Et puis donc nous enfin il y avait pas de sponsoring etc. Donc j'étais vraiment seul dans par rapport à ce concours. Et puis on s'est entraîné avec Youssef Gasly qui était un petit peu mon coach dans ce concours là. Et puis voilà, donc on s'est entraîné tous les jours jusqu'à 5h30 du matin. etc. On a pris la voiture, et puis après on était à Clermont-Ferrand. Et puis voilà, après العباد شيخين علينا برشا parce qu'on est arrivé avec un résultat واحنا en fait ما كناش متوقعينه. parce que مشينا عاملين جو مشينا هكيك معناها avec un coup de tête حاضرين. Mais on ne savait pas est-ce qu'on a le niveau باش نمثلوا رواحنا dans ces concours etc. Et puis quand on a envoyé
dans le temps, après 5 heures, etc., NBD déjà, j'étais assez content. هايل بعد برشا. وقت جيت جايزة c'était vraiment la grande surprise. هايل برشا، وخاصة نعرفوا انه عمرك صغير 25 سنة. علي في 25 سنة برشا قالوا لي انت معناتها موهبة معناتها مش عادية، لانه نعرفوا انه الطباخين القويين في العالم عمرهم عادة فوق ال 40 سنة باش ينجموا يفرضوا اللون نتاعهم وكل شيء. حكينا زاد كيف على الشعور نتاعك وقت اللي انت تاخذ في الجائزة. اليوم برشا يسألوا في تونس ينجموا يستنوا كتاب منك، ينجموا يستنوا دي فيديو منك، تنجم تقرب لهم الشيء اللي تعمل فيه، خاطر تونسي زاد مغروم بالماكلة والتمخميخ معناتها. Inch'Allah. نعمل enfin je veux dire un livre de cuisine bientôt, c'est pas encore enfin je ne suis pas encore de travailler dessus, mais en revanche j'ai plusieurs autres projets par rapport à la Tunisie que j'aimerais faire et sur lesquels aussi je suis en train de travailler en fait. سوبر، نشكرك برشا والف مبروك الجائزه نتاعك. توك دور 2015 بروميير بري بلا امبوزي خذاه دالي علي داي. ونحب نشكرك برشا على خاطر ما فيها باس نقطه ضوء مضيئه برشا من عندنا نحن التوانسه للفرنسيس معناتها في عقر دارهم بالطبق نتاعهم هما باختيارهم هما ربح تونسي. نشكرك برشا علي وبالتوفيق. والجائزه هذه نتصور نجم نهديوها كان للناس الكل اللي تحبك والشعب الكل. Et puis c'était fait pour la Tunisie en fait. يعطيك الصحه علي. على عالم تونس on se bat.